Hello Mising régam, ngo Profulla Noro bí, Adi YouTube channel so takamé kumríksudung. Silo ngo nolukkolopé aipé médír kannam khobor ko boma bitungku. Édé khobor dé hol nolu appíngé kindupa supak. Kek social media lo ngolu Namoni Majuli select war 1.5 bosor né ko planting asi kolo, mana dung kolo, জানিব পৰা মতে মই বালিচাপৰিত আছিলোঁ। তেতিয়া মোক দাদা এজনে, মোক ট্ৰেক্টৰ ড্ৰাইভাৰ এজনে মোক ফোন কৰিছে। মোৰ খুৰাৰ ল'ৰা হয়, মোৰ নিজৰ ভাইটি হয়। তাৰপিছত মোক ফোন কৰিছে, অতুলৰ মানে সৰু ল'ৰাটো মৰিলে বুলি। কেনেকৈ মৰিলে বুলি, বাল্টিং এটাত পানী আছিলে, তাৰপিছত বাল্টিঙৰ ভিতৰত মাথাটো উল্টাকৈ বহি মানে মৰি আছিলে। 1.5 বছৰ আছিলে ন? 1.5 বছৰমান হৈছে নেকি। So Mising régam, sokki ngo sé molu parung, ngolu kapila larman Mising régam. Ngolu kapila habodanota man. Kapila ngolu alert man. Tolang takamé ngolu padung. Kai ngolu larlai, ngolu édémpé, odokké ngolu kinpadung sé gotona sokki ngoluké. Ajok habodanota kamang kolok, ngolu larmang kolok, ba ngolu alert mang kolok sé bangkang. Tolang takamé kumpadung Mising régam, kai appíng larlai. Ngolu sémpin homoisa lokké ngolu jate basil dula dopé.